la ruine. C'était vers le déclin d'un jour de canicule, juste dans le premier instant du crépuscule, que la brise engourdie attend pour s'échapper, l'oiseau pour se tapir, le crapaud pour ramper, où la fleur se referme ainsi qu'une paupière, et qui fait frémir l'arbre et chantonner la pierre. Seul, à pas saccadé, distrait et maladroit, je traversais le plus farouche des endroits, par des escarpements ignorés des touristes. Ah, c'était bien ce qu'il fallait à mes yeux tristes. Rochers, brandes, forêts, taillis, chauds mordus, aux petits arbres torts, rabougris et tondus, toute cette nature ivre de songerie suait la somnolence et la sauvagerie. Aussi, comme j'ai bu l'ombre, et soliloqué sur cet amas rocheux, confus et disloqué, près des ravins béants comme des puits d'extase, et dans ces terrains plats ou des remous de vase, sous des nuages bas d'un verre de vitriol, se révélait au loin par la danse du sol, et par un grouillement de joncs trapus et roides. Une petite pluie aux gouttelettes froides invibait lentement ses landes et ses trous. Et tout là-bas, au fond des lointains gris et roux, le soleil embrumé s'effondrait sur la cime, des forêts surplombant la rivière. Un abîme, torrentueux et sourd qui se précipitait contre les hauts granits où sa vapeur montait. Tout seul dans ce désert aride et pittoresque, dont les buissons semblaient détachés d'une fresque, j'errais, aventurant sur les côtes à pic, escaladant les rocs, glissant comme un aspic, à travers les chiens à dents humectés par la brume, et chavirant parmi les cailloux pleins d'écume. Des haleines de près et de grands végétaux, sur les ailes du vent m'arrivaient des plateaux, et dans les airs refroidis et de plus en plus pâles, les oiseaux tournoyeurs croassaient de longs râles, encore inentendus par moi. L'être écouteur, dont la campagne a fait son interlocuteur. Par moi qui peux saisir tous les cris de l'espace et distinguer le bruit d'une fourmi qui passe. Partout la solitude immense où les rocs noirs se dressaient côte à côte en forme d'éteignoir et dégageaient de leur immobilité même un fatidisme intense et d'une horreur suprême. Et tout cela souffrait tellement comme moi que j'y pouvais mirer mon douloureux émoi et tous les soubresauts de ma triste pensée, bien avant que la nuit même fût commencée. J'attendais que le val, ou l'onde, ou le ravin, avec le son de voix d'un spectre et d'un devin, continuât mon fauve et navrant soliloque. Tandis que le brouillard pendait comme une loque sur le gave écumant qui hurlait à mes pieds, un manoir me montrait ses blocs estropiés, et, mêlant sa ruine à ma désespérance, importunait ma vue à force d'attirance. Un certain pan de mur surtout, grand dévasté, de la mélancolie et de la vétusté, masse attendant le terme imminent de sa chute, à jour comme un squelette et dont la morgue brute lui donnait un air grave et d'au-delà des temps, qui semblait défier la foudre les hautans. L'écho devenait-il double? Et par impossible, le silence avait-il une formule audible dans ce désert troué, tortueux et bossu? Assurément alors mon oreille aperçut des murmures éteints, asphyxiés et ternes, semblant venir du fond d'invisibles citernes. Quelque chose de vague et de plus consterné que le vagissement d'un enfant nouveau-né, comme le rire affreux d'un monstre inconcevable qui geindrait très au loin dans un antre introuvable. Ah, tous ces bruits étaient si soufflés, si furtifs, si mélodiquement mineurs et si plaintifs, qu'au milieu des genêts venant à mes épaules, je pleurais dans le vent comme les maigres saules, et, le cœur gros d'effroi sacré et solennel, remercier les rocs d'être aussi fraternels envers le malheureux fiancé de la tombe qui les considérait à l'heure où la nuit tombe.
Et je me dis, je suis le pèlerin hanté par la nature, à moi sa pleine intimité, qui m'interroge ou bien qui m'écoute à toute heure, et qui sait le secret des larmes que je pleure. Je l'aime et je la crains, car je sens en tout lieu s'ouvrir et se fermer ses invisibles yeux, mobiles et voyants comme les yeux d'un être, et dont l'ubiquité m'enlace et me pénètre. Car je sais que son âme a l'intuition de mon âme où se tord la désolation, et que, pour être éparse et jamais épuisée, elle n'en est pas moins la sœur de ma pensée. En voyant l'aspect dur et terrible qu'ils ont, j'en arrive à songer que leurs rochers ne sont qu'un figement nombreux de sa révolte ancienne. Mon vertige est le sien, ma douleur est la sienne. Elle subit avec un morne effarement le mystère infini de son commencement, et du but ténébreux que poursuivent les choses dans le cours imposé de leur métamorphose. Ses fleurs sont l'oripeau d'un flanc martyrisé. Lui-même, son printemps n'est qu'un deuil déguisé, et son ordre apparent, formel et mécanique, que l'acceptation d'un esclavage inique. Désormais résignée au destin qui la mord, elle produit sans cesse en songeant que la mort, les bouleversements et les chaos funèbres, dorment dans la durée au ventre des ténèbres. Et ses rêves qui sont les miens font sa torpeur, son échevellement, sa crainte, sa stupeur, sa rafale qui beugle et son ciel qui médite. Ainsi je comprenais la nature maudite. Ainsi dans ce ravin, devant ce vieux manoir, elle communiait avec mon désespoir, et rythmait par degrés son spleen épouvantable, avec les battements de mon cœur lamentable. Cependant que la nuit venue à ce moment, traînait son graduel et morne effacement, dans la teinte et le bruit, dans le souffle et l'arôme, il mouillait lentement de ses pleurs de fantômes les mauvais champignons tout gonflés de venin. Les arbres figurant des démons et des nains semblaient moins prisonniers que frôleurs de la terre, qu'ils recouvraient d'effroi, de songes et de mystères. Sous la lividité sidérale des cieux, des hiboux miaulaient, soupir anxieux, et les engoulevents passaient dans la bruine. C'est alors que la sombre et lugubre ruine m'apparut nettement peinte sur le brouillard, et que le pan de mur couleur de corbillard a semblé tressaillir sur la colline brune, et s'est mis à briller tout noir au clair de lune. Mais d'où m'arrivait donc cette effroyable voix? Oh, ce n'était ni l'eau, ni le vent, ni les bois, dont les rameaux claquaient comme des banderoles, qui déchargeaient sur moi ces terribles paroles. Non, cette voix venait des ruines. C'était le château nostalgique et fou qui sanglotait, sa plainte forcenée, intime et familière, et qui hurlait d'ennui dans son carcan de lierre. Et cela résonnait comme un dièse irae que la mort elle-même aurait vociféré. C'était le grincement de la pierre qui souffre. Et soudain, le cercueil a bâillé comme un gouffre au fond du cauchemar qui m'enlevait du sol. Je me suis vu cadavre embaumé de phénol. Le monde au regard sec et froid comme une aumône a sifflé le départ de ma bière en bois jaune. Et j'ai roulé dans l'ombre, à jamais emporté, bagage de la tombe et de l'éternité.